Ymweld ag Ynys Môn, M-SParc Geirwen. Ger y fynedfa mae yno arwydd yn atgoffa cwsmeriaid i wisgo masg. Mae safleoedd i chi ddiheintio eich dwylo wedi osod ger y fynedfa a ledled yr adeilad. Mae sgriniau clir wedi osod ar y byrddau. Mae arwyddion wedi'w gosod ar y byrddau i helpu ymwelwyr gofrestru trwy'r system profi ac olrain. Nid oes angen bwcio o flaen llaw, ond mae'n bosib gwneud os hoffech drwy ffonio dim 1248 858 dim 45.